Me kwv na, qhia rau koj paub hais tias tos tij laug ua neej tsis muaj leej twg thuam, tsis muaj leej twg hais, ua neej nrov ncha, yog lub koob lub npe zoo xwb los vim tij laug coj zoo na. Li ntawd yog kuv coj zoo lawm kuv yuav tau qhia rau nej kom nej yuav txawj coj zoo thiab ua neej kom tsim nyog thiab kom lawv saib taus thiab na. Es tij, yuav ua li cas thiaj ua tau ib tug neeg zoo mas? Yog koj ua ib tug neeg zoo ces nws mas tsis yog yooj yim na, nyuaj nyuaj li os. Koj ua neej nyob dej cawv koj tsis txhob nrog luag haus, yaj yeeb koj tsis txhob nrog luag kov na, ntawd yog kev tuag. Kev ua tub sab tub nyiag los koj txhob nrog luag ua thiab, koj puas tau paub? Tej yam ntawd los txwv tuaj nthi tsis txhob ua na. Yus ua ib tug neeg zoo xwb, pom luag tej yam khoom uas yog luag li, yus txhob yuav, txawm yog ib tug neeg pluag los yuav tsum pluag dawb huv xwb, es txhob kov na. Raws li kuv ces kuv yeej yog neeg zoo na, dej cawv kuv yeej tsis kov na. Koj puas paub hais tias yog vim li cas peb cov Hmoob thiaj tsis vam meej, thiaj tsis txawj nplua nuj? Yog ua cas mas tij? Vim tso tsis tau txoj kev quav dej quav cawv tseg. Haus mas wb tsuas haus lom zem xwb, tsis yog haus tiag na, haus lom zem xwb. Hauv tsev kuv haus ib hnub kuv haus 10 nyuag tsaib tej xwb. Tej pob kws no los ib ntsis yog tham tham tshaib plab wb mus ntais coj los ci noj na. Cov cawv no koj yuav twg tij, cas qab txauv. Cov no kuv yeej yuav kuv ntau ntau peb thoob peb thoob los tso tom tsev os, thaum twg nqhis ces muab haus xwb. Koj twb ua neeg zoo tsis los haus cawv ne. Cov no dej daus siav xwb os. Cov no tsis yog cawv, cov no npias. Haus tau npias xwb haus tsis tau cawv. Kuv nim tau tias haus npias tsis pub no kuv tias txhob haus dej haus cawv, haus npias xwb. Yuav tsum haus npias xwb, ib pliag wb mus ntais pob kws coj ci noj. Tshaib plab ntais pob kws ib pliag coj mus ci noj. Tub sab. Ua tij ntawd twb tias ua neeg zoo txhob tub sab no, haj tseem tub sab tshaj li qhov tub sab. Nyuam qhuav pom lawv twb khiav tsis sab qab sav. Li no mas ntshe tsis tsheej os.